Papa, naay manok sa kusina, dili magpabugaw. Hadlo ka dong. Hala ka manok, naay kalaha diha. Anak, palitin na good kog soft drinks. Coke o Pepsi? Kanang kog. Diet o regular? Regular. Bote o kan? Nasa bote. Ounce o letter? Kalami ko di mo kumuton. Nahala, tubig na lang. Natural o mineral? Mineral. Bugnaw o dili? Busan tamanon kaning silhigron. Lanot o tukog? Ano naman siguro ka? Baka o baboy? Mas maayo pa'y mulayas ka. Kayon o ugma? Karon na yun. Imo ko ihatod dili? Pati yun tamanon karon. On o pislon? Pusilon ta ka. Sa ola o tiyan? Pistik ang bata ka. Ok o ilaga? O, U. Paitan ning pobre taoy. Kay bisag galain ning atong lawas. Ubra jud sa baol. Para na radyo'y makaon. Nung abot sa balay, kapoy na kayo ning lawas. Nang uban, nay asawa. Mubra sila sa baon. Inugabot sa ilang balay. Bisag kapoy. Mukiyo Japon.